Nawakaribisha mahali popote ambapo mnapatikana. Leo ni tarehe 27 mwezi ya 5 mwaka 2026. Tunakuwa Minembwe na tunawakaribisha kufuata emission ama kipindi ambacho tumewaandalia kwa siku hii ya leo. Kama vile mnazoea kutusikia, tunakuwa Minembwe na mnaona tunakuwa na wainvite ama waalikwa ambao tumewaalika kwa siku ya leo ili tuongee kuhusu hali ambayo inakuwa Minembwe. Tunawakaribisha ndani ya studio zetu. Tunamuona Cadre George, yeye ambaye mnaona hapo mbele, na mwenzake ni askari anaitwa kwa jina la Gloire. Tunawakaribisha. Acha tuanze kinaganaga na kipindi chetu cha siku ya leo, na saa hizi tunaanza tayari kuwauliza gisi wanaona hali ya Minembwe inakuwa kwa sasa. Sijue mnapatikana Minembwe, na gisi mnajua walipita katika vipindi tofauti, katika radio tofauti, mlienda mnawafuata ku mashine ya YouTube zetu. Wanakuwa Minembwe, walitoka fasi zingine. Sasa wanaendelea kuchunguza hali ambayo tunakuwa kwa siku ya leo. Ndio maana tumewaalika. Inawezekana sisi ambao tunakuwa hapa, hata kama tuko wahariri, unajua kuwa mhariri hakuwake na parti pris. Saa zimoja tunaweza sema, mnasema ke ni watu wa kule Minembwe, ndio maana wanaendelea kusema mambo haya ya uongo. Lakini mnajua kuwa hawa wageni walitoka fasi zingine. Wanakuwa ndani ya chama cha MRDP, lakini walitoka fasi zingine. Hawa nafikiria kuwa mambo ambayo watasema, hamtasema kuwa wanasema uongo ama mambo ingine. Sijue tuanzie kwa Papa George, sijue kwa sasa unaona hali ya Minembwe je? Asante sana mama journaliste. Nitaanza kwanza peut-être kurectifier kakitu fulani kenye akapendeka. Mie ni Adolphe. Adolphe, tafadhali. Niko cadre wa MRDP exactement, na niko hapa Minembwe. Niko salama kabisa. Hali iko je? Minembwe mlamuka je kwa siku ya leo? Alors, kusema hali ya leo ya Minembwe kidogo, sijue kama mko d'accord. En fait, tuliwezaka kufuata à un certain moment ultimatum moya ilitokaka, ilikuwa ya FRDC. Ile ultimatum ilikuwa na jiadrese kuma force za MRDP Twirwaneho, kuwaelezea aseme wanapashwa, donc ils devraient déposer immédiatement les armes et sans condition, et commencer à être regroupés, je ne sais pas dans quel centre. Après pale masiku tu machache hivi, les FRDC ont voulu montrer qu'ils pouvaient être crédibles lorsqu'ils font une certaine déclaration. Bakafanya ce qu'on appelle les attaques massives simultanées, na zenye zilikuwa zinafanana kukuwa coordonnées, puisque zilikuwa à la fois aérienne et terrestre. Bali atakaka ngambo zote za maposition zetu za MRDP Twirwaneho hapa Minembwe. Maintenant, l'ironie du sort, c'est quoi? L'ironie du sort, c'est que sur le champ de bataille, pourquoi bali mobiliser ma moyens mingi, beaucoup d'effectifs, beaucoup de matériel, de drones achetés de partout au monde. Sur le champ de bataille, réalité ni ingine. Pourquoi? Je m'excuse de pouvoir parler comme ça, c'est pas bon de parler de la mort des gens, mais sur le champ de bataille, nous avons enterré leurs morts. Nous, les MRDP Twirwaneho, nous avons ramassé leurs blessés que nous sommes en train de soigner mahopitaux zetu zenye tuko nazo hapa, na buna dawa kidogo wenye munaweza patikana. Et nous avons eu beaucoup de captures parmi les FRDC. Il y a aussi les Burundais, il y a d'autres mercenaires, et nous avons batoto yetu barugaruga banajiita bazalendo, nabo tuko nabo. Tunaamini kama on va les réformer, nous allons les transformer en véritables militaires wenye wanaweza kuweza kupigania nchi yao. Tutawatumikisha sisi huku sehemu zetu na watafanya kazi mzuri. Maintenant,
kitu yenye niko natasema yenye nataka watu wanisikie mzuri. Unajua, lorsque vous faites quelque chose par la haine, vous êtes incapable de prendre une bonne décision. Ce qui s'est passé wakati wanafanya ile attaque massive simultané zabo, wakati vyote vinaeshue, tuna parvenir kuwabattre sur le champ de bataille, la haine a caractérisé leur décision. Wakasema non, mais comment tunaweza kuatake ku niveau ya hivi na hawa watu baweze kuturidiculiser hivi ku champ de bataille? Qu'est-ce qu'on peut encore faire? Alors ils ont mobilisé beaucoup de drones, bakaanza fanya vyenye banaitaka des frappes aveugles, jusqu'à ce que ile haine yenye biko nayo ikatuma banakamata habajue ils n'ont pas pu différencier finalement leur position et les positions de nos forces. Parce que mulisikiaka mulifuataka les drames de Mikenge, muko wa journaliste munajua, on a suivi partout sur les réseaux sociaux le carnage de Mikenge, les drones des FARDC qui ont bombardé leur propre position. Donc batoto wetu, je voudrais que le peuple congolais écoute ce message. Batoto yetu wenye tuko tunatuma muarume, tunasema kama bende balinde inchi, banaingia mu FARDC, mais wakati banaingia ndani banabatuma ku front comme de la chair à canon, na wakati banaenda mu opposition madrone zo peke za inchi yetu zinaenda zinababombarde. C'est très ridicule. Moi, je voudrais appeler ces gens batoshe ile chuki yenye biko nayo na nani solution haiko mbali na shie. Tunajua très bien que lorsque nous sommes prêts à ouvrir nos cœurs, tuseme kama hivi tuko bakongomani, tuikale fasi moya, tuongee, tusikilizane nini haiendeke, tujue ile kitu yenye haiendeke, kisha tudeside kama tuiresoudre vitu yote viishe. Le dialogue va nous apporter la solution. Mais pour le moment, je vous assure que après ile benye bilifika Mikenge, ce qui est en train d'arriver est maintenant dramatique. Les FARDC, après avoir essuyé cet échec de Mikenge où ils ont frappé leur propre position, baka décider sasa kama habatakuwa tena bana frapper meme na maposition za maforce zetu za MRDP, parce que biko banashindwa comporter à son père et à sa mère qui a la présence de drones. Et le père et la mère essayent de rassembler les enfants pour trouver un abri où ils peuvent les sécuriser. Zile madrone ziko nakuya zinaopere ziko tatu. Il y a un drone de surveillance, inakuya na kamata maimage na zituma. Et il y a deux drones d'attaque. Maintenant zile zenye ile ya surveillance inaona très bien kama c'est un petit garçon. Inaona très bien kama anakimbia, anaona mamake na babake, banakuwa na bandugu yake. Mais vraiment l'opérateur se décide, ça c'est arrivé. On a décidé de larguer 6 charges sur une petite maison. C'est quoi la démarche derrière cette intention? Donc ku pulvériser ile nyumba de sorte que mwile nyumba hata inzi nayo isitoke. Mais ça c'est quel genre de décision? Mais c'est arrivé ici. Mais il y a eu pire. Parce que tuko na mtoto anaweza kuwa na wa kianamuke, anaweza kuwa na 4 ou 5 ans. Il a été aussi victime. Léo, je suis en train de vous parler ici et la fille est en train de subir dans la salle d'urgence une opération chirurgicale. Mais où le mutoto wa 4 ans ou 5 ans, dites-moi en quoi elle constitue une menace pour les FARDC. Mais je vais vous dire que Mangombezabo va les bombarder zote. Je vais vous dire que les familles environnantes, au moins, non, c'est 4 maisons qui ont été complètement détruites par les FARDC. Aujourd'hui même, où je suis en train de vous parler, 4 familles ont été tous blessées. Bote biko interné ku hôpital général. Léo yenyiko na baotelesha. Moi j'ai été là-bas, je les ai vus. Vous pouvez compter au moins 4 blessés graves. Et les autres ont eu des blessures, vont s'en sortir, mais ils vont passer beaucoup de jours à l'hôpital. Alors c'est un peu ça la situation sécuritaire ici à Minembwe, et c'est ce que nous sommes en train de déplorer. Et nous pensons que les FARDC n'ont pas signé pour ça. Voilà, merci. Papa Adolphe, kuko neno yenye uligusia kuhusu drone ambazo zinapiga
za FARDC ambazo zinapiga position zao zenyewe. Na tulienda tunaona kuma reseaux sociaux na kuma X, kuma Twitter za watu fulani wanasema kuwa zile drone na ni za Rwanda, zinatoka Rwanda na zikinakia wapiga. Sijue reaction yenu par rapport ya porte quoi shie ku AFC d'abord hatukwake na madrone. Na mimi nawaza kama watu wanafuataka, il y a un accord entre le gouvernement congolais et le gouvernement rwandais. Bile vya mavita, bile vya masoutien, bile vya ça n'existe pas, c'est du n'importe quoi. Il s'agit de Congolais qui se battent pour leur liberté. Njoshie ba AFC M23 MRDP Turwaneho. Zile madrone zenye munasikia kaseme zinapigaka, ziliua hapa, zilibomola manyumba, ni madrone za FARDC. Il faut population congolaise ijue zile. Seulement ça va ba opérateurs, ce sont des experts en carton, moi je ne sais pas. Banendaga banadanganyika masibu. Stanto wanawaza seme biko wanapiga matrupe zetu, kumbe biko wanapiga matrupe zabo. Ou alors banajiemprendre tout simplement ku population civile. Unasikia manyumba balizibomola, mangombe balizuua, mashamba banalarge tu mabombe. On se demande kama mission yabo ni, on ne peut pas comprendre mission yabo ni gani. Mais en bref, shi atukwake na madrone zote zenye banasikiaka zinapigaka inakuwa ni madrone za FARDC, et nous avons fini par comprendre kama banashindwaka kufanya même ciblage ya kwenye batapiga ni juu ya ile chuki, banakuwa biko banafanya na chuki inatuma inabaaveugle, haitaweza kuwapermettre bawaze sawa. Kwa ngambo ya Gloire, Adolphe anatoka kusema ke zile drone zinakia zinawapiga kila mara na ni askari, lakini nyinyi mnaresiste namna gani na mnaendelea kupigwa na drone hizo? Asante sana mwariri. Je vais retourner aussi un peu en arrière. Nda kuwapatia hadithi kidogo ya kikosi moja ya Maimai yenye ilikuwaga souteni na ba militaire ya FARDC pale kwetu Kabare. Ilikuwa kani Maimai mmoja alikuwa anajiita kama yeye njo mapenzi. Je m'excuse d'ailleurs kutaja jina lake sababu alishafariki. Walienda iba mnyumba ya mkaaji kisha wakamkamata wakamuunguza na moto pale Chiriri siku zenye zilipita. Sasa yule Maimai alikuwa kana commettre une exaction contre population wa sous couvert ya FARDC. FARDC ndio alikuwa kana mpatia masilaha, FARDC ndio alikuwa kana mpatia matenu militaire, na ndio alikuwa kana msindikiza operation zake. Ule Maimai alikuwa kana jivuna sana. Ilifika kipindi moya mgroupement ya Mudusa na mgroupement ya Kamisimbi lase ya Walungu akakataza kama kusikuage tena masomo. C'était sous les impuissance du gouvernement congolais, d'où ni baskari ya FARDC ndio walikuwa banamwekipe. Je vous dis chers journalistes, na ile mission yake kareisira pendant quelques jours. Yule Maimai sisi tukajitahidi kama vile Armée révolutionnaire congolaise ARC, tukamuita tukamwambia acha hii mambo kunafanya contre population. Hakukubali. Akafika mpaka kwa hatua ya kuanza enda toa wanafunzi ndani ya shule, anawakimbiza wanaenda. Sisi tukamwambia hivi tu, wewe ulichukua silaha juu ya kuangamiza raia, maisha yako itakuwa fupi sana. Sawa, maombi yenyewe wakaji wako wanaomba hata kwa Mungu, Mungu mwenyewe atakuhukumu na sisi atukufade tena masasi. Na ile kipindi ikapita, bon, Dieu aidant, il a fini par être traqué, na ekipe yake yote mumwe iko nakamatiwa, na wale wa FARDC walishaka fukuziwa zamani, hao existe tena. Ce que je voulais dire kufika kwa hii kitu ni nini? Mimi najua hapa ku territoire ya Fizi kwenye tunikala sai na hapa pembeni ku territoire ya Mwenga kugo shida ya Wamaimai wenye wanajitaka wazalendo, wenye paga sai nao daire wako wa victime deja wa mauvaise gouvernance ya Tshisekedi, parce que j'ai appris que biko bana désarmer des forces pale Runingu. Siwezi kujiweka mambo yabo. Mimi nataka kuambia nini? L'heure est grave. Chers compatriotes congolais Maimai, l'heure est grave. Muache hii mambo ya kudanganyiwa na ba militaire ya FARDC benye biko banakuwa manipulé na message Tshisekedi. Muliona l'effet le plus récent ni hapa kwa mulima na hapa nyuma ku Mikenke, je m'excuse. Mikenke
les drones des FARDC zilikuwa kucible ma position zetu. Apparemment ce sont des drones zenye ziko zinakuwa manipulé à partir ya Burundi, Kisangani na Kalemi. Et nous étions dans nos positions calmement. Et puis d'un coup, tukasikia macoup de bombe. Tukasema mbona ile sehemu ni adui wetu wa militaire burundais na wa maimai njo wanikala kile sehemu. Mais c'est en fait de compte qu'on s'était rendu que ni ma position za FARDC njo FARDC iko na bombarde. Et puis quelques heures après, parce qu'il ilikuwa ni madrone kamikaze, wakamati ile madeshe ya ile madrone yabo wakazifilme, wakasema kama waliangusha madrone zetu sisi. Jeshi ya mapinduzi ya M23 Twirwaneho. Ile ilikuwa ni uongo. Kwanza mtajua kama mahali tunaikala hapa Minembwe magumu iko. Hawezi kupata batterie ya kucharger drone. Sasa drone utaitumikisha na nini? Utaitumikisha na hewa. Yani je vous confirme que ilikuwa ni madrone FARDC contre les positions des FARDC. C'est un peu ça. Kuna neno pia turudilie kwa papa hapa sijue. Kuna neno pia uligusia kuhusu watu wa FARDC na wale wa Burundi ambao mnakuwa nao tayari, na unasema kuwa mnaendelea kuwachunga vizuri na mnatarajia kuwaforme. Sijue nyinyi wakati wanakamata watu wenu, sijue kama hakuko wenyu washakakamatiwa saa zimoja, kuko wakati waliweza kukamatiwa na saa zimoja na kuweza kuwa kwa mfano. Mnaona wakikamata watu wenu wanaweza nao waachilia na wanawatrete hivyo? Bon, réalité tunaijua shie bote, haiko mie tu ndio ndaisema. En fait, nous sommes, l'ARC est une armée professionnelle. Tunajua droit international humanitaire. Tunajua kama ba prisonniers de guerre banapaswa kuwa traité namna gani na namna gani habapaswa kuwa traité. Puisque lorsqu'ils sont déjà prisonniers, ils ont droit à la vie. Et lorsqu'ils ont droit à la vie, kuko mavitu fulani venye inapaswa fanyika, bebe inapaswa tu maboe waendelee kuishi. Par exemple, les blessés, vous allez les laisser sans les soigner. Kisha utasema seme iko na droit à la vie. Il faut les soigner. Na banapona mzuri, na banakula mzuri. Bon, seulement nabo batakula bien tuko tunakula. Parce que Minembwe pour le moment, manger, on va pas se voiler la face. C'est pas facile. Pourquoi c'est pas facile? C'est parce que nous continuons à être sous le siège imposé par le pouvoir de Kinshasa. Parce que démarche ni pour exterminer population. Mais population iko très forte. Population haiko na kufa. Population iko na jiadapter. Na population iko, qu'est-ce que je dirais, iko na résilience moi yenye je pense que haya exista kama hii dunia. Na ile résilience, je suis rassuré. Alors, shie kama wanakamata batu yetu, banabafanyaka namna gani? Tunajua shie wote. Ce sont des voyous. Vous avez vu des images sur les réseaux sociaux. Unakamata prisonnier de guerre, mewe tena njo uko na mpiga masasi. Unakamata prisonnier, un blessé, mtu mwenye iko incapable kukuagresser. Hors de combat. Mais c'est ça, mewe tena njo uko na mpiga fimbo. Mais qu'est-ce que ça peut signifier? Donc d'un côté, chez nous c'est professionnel. Wanapiga wenye balilumia. C'est ça, mtu mwenye alishalumia vraiment. Mewe uko tena unamupiga. Pour que uabutire ku resultat gani? Donc akufe. Ndio bia binafanyikaga kule. Tunaona kama image za yenye FARDC nafanyaka na bazalendo ainsi de suite. Meshie kwetu kabisa ni kuheshimia droit international humanitaire. Siwe Papa Gloire kwa sasa sasa lefe inasimama je? Ndio kuheshimiwa. Yes, ndio. Mbele nigusie sasa lefe, kuna kitu moja anafuchika hapa. Savez que wakati sisi tuko kwenye shamba la mapambano, il y a des fois que nous capturons même les militaires burundais. Benye biko wanasaidia les prédateurs Tshisekedi kutugombanisha au kupiga raia wasiokuwa kabisa na hatia. Wale wa militaire kuko wenye tulifaulu kuinterroger. Moi je vais vous informer que le gouvernement burundais iko natuma bajeshi benye habafunzwa jeshi sur le sol congolais. Vous avez eu la chance
ya kubainterroger juu tuko na mateka ile capture de guerre wao tuko nabo, tunawalisha, tunawavika na tunawatunza wakati wanaumia. Wakati tuliwaswali tukauliza, nyinyi mlifanya jeshi mafunzo ya jeshi muda wa kipindi gani? Wakasema au wanafundisha tu namna ya kupiga silaha, kisha baadaye wanawatuma Kongo. Vous savez pourquoi ils le font? C'est parce que waliwaambia kama jeshi inalipiwa mzuri Kongo. Na ni pale uko naona hao Warundi wako wengi wanazunguruka ma village za Banyamulenge. C'est pas parce qu'ils sont professionnels, hapana. Ils ont accepté de se sacrifier kusudi wakuye wakamate tu pesa ya Wakongomani na waue Wakongomani contre la vie des Congolais. Ile njo inatuma unaona wako wengi kuma periferi ya Minembwe. Haiko juu ya kusema kama wanapenda Kongo, hapana. Na mwenye aliwatuma ingekuwa réellement anapenda population congolaise. Nafikiri kama angewaambia wafungue njia, wakaaji waende kushamba walime mashamba zao vizuri, wakaaji watembee na vitu vyao, wakaaji wapate dawa, wakaaji lakini allez-y voir ce qui se fait sur les champs. Ces militaires burundais, ils ont déjà interdit wazee wa hapa Minembwe hawezi tena kuchunga ngombe. Allez voir kwenye maposition za FARDC ziko au maposition za militaire burundais ule milicien maimai, hakuna sehemu ngombe inaweza funyaga. Ikafika wanaiua, wanapata nyama. Lakini swali umegusia juu ya kesho ya MCCLF. Unajua sisi kwenye jeshi la Armée Révolutionnaire Congolaise tuligwaneo M23. Sisi kwanza tunaheshimu makubaliano. Aiombe kusema kama imetoka kwa huyu au mtu mwingine. Mais chez nous, au sein de l'AFC, tunakubaliaga kwanza maneno. Nous acceptons facilement les propositions venant ici et là. Vous avez vu la fois dernière, le gouvernement congolais et l'AFC ont été à Montreux. C'est en Suisse. Wakakubaliana kama watafungua tous les prisonniers de guerre wetu. Wakawapatia orodha na majina ya wale wafungwa. Et d'ailleurs, de mémoire, il y a l'un de nos prisonniers qui est à Kinshasa qui venait de décéder. Chez lui, c'est juste à quelques kilomètres d'ici où nous sommes. Alifariki pale Kinshasa. C'est parce que alikuwa maltraité, alikuwa torturé. Heureusement, l'information a fuité na tukajua ile iko mkadre tu ya violation ya MCCLF yenye au maklose yenye tulikamada sisi na gouvernement congolais ambayo Jisegedi na watu wake hawakupenda waheshimu. Ndapima kuongeza pia kitu kidogo ndaiweka ndani, ndapima kuchanganya mambo. Vous avez vu, il y a certains capturés. Shi tunabaita ni ba déserteurs walienda kujiunga ku FARDC. Mais j'ai vu, il y a un audio qui est devenu viral dans les réseaux sociaux. Ule ni askari wetu mmoja mwenye alijipenyeza akakimbia akaenda kwenye FARDC wako. Yakafikiri kama watampokea vizuri wa mwankadre. Mais en fait de compte, ce garçon, je l'ai vu en train il a lancé un audio qui est viral sur les réseaux sociaux. Akasema kama iko Kinshasa, il est en train de regretter juu ya nini yeye alitoka ndani ya jeshi yetu akafanya herere akaenda ndani ya jeshi ya Jisegedi. C'est que quand on l'a accueilli, le petit a cru qu'on va l'encadrer. Et d'un coup wakamwambia Minembwe, ukikuwa Mufulero, Mubembe, Munyindu, nyinyi wote mkuje. Kama mnataka kujua habari mkuje mtuone, tutawaelezea ngisi security ya nchi iko naendelea. Asante, sijua doctor na kuongeza. Juu ya kuconclure. No, bon, conclusion ni kusema kama bon. Malgré vyote vyenye viko vinapitikana, je dirais ma incongruité za pouvoir ya Kinshasa pour le moment autour ya changement ya constitution ya 3e mandat et ainsi de suite. Ma menace zenye tuko na subir za FARDC par rapport na ma ultimatum jeshi ya MRDP Twigwaneho déposer immédiatement les armes yanze jikantonner siwe wapi abakusema. Non, nous nous rassurons la population que Chi est tout très fort, tout a endelea kuprotéger. Nous sommes engagés aux côtés de la population. Tout a endelea kuiprotéger, ba faire confiance ku jeshi yabo yenye iko hapa, biko ba témoin. Chaque fois banakuyaka ku attaquer, banarudiaka toujours
bila meme kubeba mamaiti zabo shindo tunajizikaka na bablesse mingi na bakaptife biko banabona bamatekwa tunawareformaka banageuka basoda ba mzuri na wanaanza kupigana juu ya nchi yao. Voilà, c'est tout ce que je peux dire. Population ikuwe kabisa tranquille na bakuwe sur na MRDP Twirwaneho, shi hatuwezi kuwaabandoni. Tunawashukuru wasikilizaji wapendwa, ni kwa maneno haya ndipo tunahitimisha kipindi chetu, tukiwashukuru wote ambao walikuwa wakitufuata na tukiwaalika kuendelea kufuata vipindi vyetu, na tutaendelea kuwafikishia mengi mazuri ambayo yanaendelea kupitikana, pia mabaya hapa milimani mirefu mwa Minembwe na nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa ujumla. Na tunashukuru waalikwa wetu, tafadhali tunawashukuru na tunawaalika mara tena kufuata kipindi kama hiki siku zijazo. Asante. Asante.